Umurobiri ukubwatia nigo bikirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse y'amorokeryo y'abayibuli. Kinga na indo mwancho muligerero Ndizi TV na bwo bwansu bwo mu Gusii ne kerongo kwariganya sumurobere bwo Okomenya Okuya murobere ko kirakira litwori ya Jumatano go cha kensa ya munene usugo ikachinsa ibere ekeroto go kwandira igoro ya marwaire nabo igo emechando iyo erasimibere ya mwanya bantu litwori rero nintaito kwanire omuchando o Tonsilitis awase nimbwato munyagetari gaiga ekerara chigotumanya manke arachigotobo semia manke kubwatikana no muchando yiga ono mwancho muligerero ngo kwariganya so kuinyora bana nabo kugendera gotonyora sense mere ya Facebook Ndizi TV News Digital sense mo ya YouTube ni gora tonyora wetra Ndizi TV News na bogo tweet wetra @Ndizi TV News boigo ase website yaito ni gora tonyora wetra www.ndizitv.or.ke boigo tuwe bagotoma libori ryao gusukuganya kwao ase nambe weta se screen yao gagu kabana into iko mahira retariane Evelyn Osero daktari ngoko ariganya se studio na inde asante abo komanya umwancho muri retari yao ngayiga igo gukorera mirimo erinde togenderere cyangoro kusaira zo choi umunyagitari nyagitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital karibu sana se studio tukoria rero bono nteteri tukoria rero tukwanire umuburiro bigana atebire umanye umwancho murigereri imborere kyobo ose nakiyo tumanye types on types chirororo nchiri chieki ebi ngige koboreta gose na ebyorokerera imbiri bibiri nabo igo chinchira cyogwetanga katogo cyako tumanya subwime oborero bokoro Tonsilitis ene no muntu bwege songo tonsils eke Gusii bokoro bunaki chingweno litis no kubimba so inflammation of the tonsils yani chinyiwa chibimbete bono echingwene chibimbete ka chibimbete igo nakyo kwa tukuburuka na tonsillitis no burido oboko ba caused by organisms so the agent which type ibere ntobwate oboko ba caused by bacteria bacteria called Streptococcus biogene usnando bone mbore boko ba caused by the virus bonge flu just a flu mnalikuba bore viral infection now but all amarwira ions yabere na bako are the same na bako affect mwanya bantu in the same way both the viral and the bacteria bona mbinto kibiri bigo chibyare to buriro bwe ebintu bikoreta na bibyo bina bigokosi ebina teba bibere but bono bore very common no bacterial infection obukoro Streptococcus biogene kinege kenyamoro gusege scientific na obukoreta mono lakini andi buko manifest mnalikuba kwa bimbachi mwaneche daktari na buriri bore kogera ase chinge na igura bande kero narora abantu barware to buroirobu ando ko igo montata na oyo na senge nchanche te kuriye binte bikendu kima ndi gose binte bikendu ngo irera biro monta nyore tonsilsechi tari mono utatigarende binko babire tokobiruka toza risk factors yani chinchira chiziyo monta amenye chigera chibo mekibo bonene usibo soe akekora ko ngati akoli binte bikendu tia koraki those are risk factors but gento kenu ngeli koleta ngeli go cause ngeli go cause tonsils yeko de nebwate causative agent gentekyo lakini bono ekomenya buya ese chi condition getemne icho ango ambukera bore yes ngwambukera bore oborero obungwambukera bore one now ekesengencho bugo chibwa kuna tonsils you see signs and symptoms chia like coughing muntu sengo kororo nekero gwa koranko in the process yo koranko virus yorega uko chikoba chia aerosols into the atmosphere so onye koranga nanche you are inhaling them so automatically na boko banyora onye immunity aere ense Gusii
coughing gose no any objectives for example ngokorande na bwate sime tali kona kana nanye bwata those organisms no chise sime so na no jobu the service here so in the process kero kwanye bwata na ngo only you don't wash your hands or still correct still you can introduce those organisms to your mouth and then Okomenya so ngwambukira buri kuruso muntu yamo uchiwe yonde ayo kero to kwanegoro yo kwambukira uko ekero yanyorekanire buna gose no muntu ase osatebe no muibori bono muntu buna tatebe buna ayo munyagitari ngwabwato umuchando yoiga kwabiri gukini abana bawo nyambukira go cyasa abana bawe kero kubibora nabaro bakine bago twari umuchando mbori kwambukira kuruso muibori so mwana batibo kwambuka physical on so mbori genetic mbori genetic ngakolo so moibori which is someone ebori general you can get it from the atumana tomenyete abantu manyembindo kibiri nakyo umuntu akora umanyabona nabo ateto nsonse ogorero boko bamuna ari kuba kawaida kubari ya kawaida okanyara bwate sore throat na bakanyara nga nko kororore then mbura accompanied by fever, liverera, headache because of yoko bimboku. Even the beyond still no any loss of appetite because ekarobimbetega they no experience difficulty in swallowing okomera ningume sencho yoko bimba. So kwanyora in the process also you can lose weight also. Kiagara botari koraga bia koide ubimbete gwatwale loss of appetite meaning that utakula chakula uronge muneko ataki negane. So those are the common one. But the common one eliere kawaida neli ogotwara sore throat. Omoyo kamogete kabiso kaugete. So no sengenjo kaugete mete those there is a mucus elie kwala in the process of swallowing. Kukamugete gukomera no ene ndagera ekwaraga so unasikia uchungu nasa okorro kugwa no korora umuntu agokorra kore frequent gose a dry cough kore frequent depending on the level or the stage of the disease na barabna boko bwata muntu nde bwensi no kubwata muntu nde bwensi but abantu bare predisposed bare vulnerable group now under the school going children abana we myakemeke alafu ndo watenda banta banene mbaro na barabu okonyora bande egwete samarwira yande ba immunity yabele low teri buronge so kwanya no mbaro bare vulnerable to get that infection abono tomanya nkona kimoko manyakira umuntu akira senyagitana kimoko buringo yo buriro bwega obo etoko buringo bwabo mostly ntorigo chitwa to around maybe chi test chi lab mono dongo chitongo chikoratori lakini moneto korela on the clinical manifestation clinical symptoms yo monto gacha na huru chomete ko monta bimbete na bokora ngapa amefura you know ine indication ya ukora nga echontosos on Tonsilitis ono etoko kora physical examination correlating na history na munere and then kuruga wiseng injonde bintu binde nabira basakobo maite ko muruida chenya gitari tulikora buruide buriwe ka koraki because nabokonya buruide bonde boro bobisikane no boro bono ngotomatoro muruide olingo rwa manganande bakora basic tests like na gentunge to ko full hemogram or say complete blood count you know kara kwa korigente kingo kwara kiderenga oyo na ba nyoro gwate bacterial infection use viral infection use parasitic infection kulingana na findings in akiakoraki na kiacha ekara jiaje na to ko just a confirmation that in take kerega so that kero to akorego na rige go to ala to manga prescription ndio okioko kero golwali tonsillitis na go tabia monere viral caused nende bacteria caused. So ekelele viral oena na antibiotic teniko buena because chi antibiotic njiti ko buena ni virus igendo ko buena ni virus ni chi antiviral
bono nechi antiviral nchiko bweni a bacteria infection. So that's why to confirm that indeed tonsillitis here is caused by a viral or bacteria. Na marioga yega bonekero mwanya rumuntu nabwate tokino mwana guso muntu omonenekero mokwenda na marioga yega. Is it the same yabana n'abantu abanene? Most of the drugs cover the same. Gento go diva ne dosage. Akikeli uko yukalo kwa chenya gitari oko boli gwe mahane miaka wapi mwe weight because dosage inko endele na body weight na age. But most of the drugs na alia yamo tatigande ka to kwa na abana mbaro waranda 5 yani balense miaka 5 watanyale komera elie chi koneni usinchi ntatara. So I watch in terms of informal syrup. Aliwa abekero mwane gejiko and abwate flavor getengie gwanza so that ya la umwana okoraki kunyu talimne elie endoro mwana rangi kunyu. So those are basic differences kati elio golio montomon elio mwana, but the content is the same. Okay, mbia mwana daktari. Mwancho muligere dibona na twagendereire ko yuni otokwanira uburwaire bwoko bimba chingwe no gose tonsillitis ekro daktari aberega gutumenya ninki yakoboreta nabo igo imanyirerio mbiri biebi na kibakoringoria teturagenda sumutumo komoke igo na indekero tokoirana togendere ko igwa mange anene chinchira chyo wetanga tobasogosukare. Yabu television ya Ndizi TV vono na bukura lyubunchuria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abaligeri ya Kuruchi County sana na ibire echichi ya Sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echichi ya nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwalia gutumika amaryogo yemete amarwiri buna asthma, arthritis gusuko bimba kwa maboko n'amaguru, fibroids, diabetes gusuko burwiri bw'isukari, cancer chonsi, libido obuboro burwiri bw'ikinguru cy'abasacha, high blood pressure gukeyo bulito bw'umubiri, amarwiri yerisangwa, chi allergy, gastritis, fistula, bronchitis, epilepsy, ulcers, insomnia na yanda mange. Chimashini cheito gochiko kurigere chioka nduto koereza bunurwarite wata tebina yega una boti bikorara gabu ngoigundo bobe igabu gintu gete ngokorekana kiri ekarutu anyorre tu akorre to konyoro murwiro oyo atakire gukora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwate abanyagitari bakora massage. Nabuku mwakiresimi omudirekta bw'indigitali yo Dr. Joel Umayo ase namba enoti sano na ibere isano nemo kianda ibere inya isano gosumurikire email gochia info@tenaciousherbal.co.ke Wego nabuku batalira ase semo ya Kisii yogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ububweni uregene Wima Electricals and Electronics nabaoni ya bebinto byoko igo kistima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chi birika cyuko belia mache DVD players chi machine cyuko gingira ebirobu byestima bichi ina power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasi richianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge.
nigo bare imeyomo chokisi ase nyumba ya Gusii Plaza room number G2 na boko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. na indo mwanchi umurigere bonekera ogenderete gutobwatia na nino gotanyora sense mere ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital, asense mo ya YouTube Ndizi TV News, hapo mutandao Twitter @Ndizi TV News, paigase website yaito www.ndizitv.or.ke. togenderete gukwanira igoro iyo burwaire buko bimba wechingweno twabere to kuigwa mange na daktari abeire gagotwerera ande chingake chigante tukumwarigani iri agendere gutumanya igoro iyo korubo wenya gochasa abantu bari banyorire oburwaire wiga wechingweno gobona gendera gutobwatia to basagusukare. Karibu tena daktari. Asante sana. Amangane ubugweni ubugwena mburi kubwati ko na mariogoka ngobwati wole pia naona ma charity ile maagizo unapewa so that you ubwene ono mariogo na to gitwarika twa umurwire but ono mariogo aita okorabia nyeturi kubwatia ma charity ono ekaro kwa iro mariogo na kulikuwa kolwali burwa tonsillitis depending ne viral ne bacteria ona kele viral kwa guchi antivirus ekele bacteria kwa guchi antibacterial ositogojiro kachi antibiotic pono based on the dosage abokubwati kinga kyoire na uwegwa mariogo aya ekero taliko nyu ubwati amajiko nabora betobwena gose yake kidogo naona munaro ko eliogo onyurero mambio tuma so ndiziko kolibeti litaetobwati amashati mna noire ya chianti biotic jacho njire very sensitive ekero tajinyo tibuya nabo chiwe kachiwe jitware gentoka resistance whereby no chakoya gunando kulo no bocha kusukulo bondo bwensi antibiotic jinjire ko ona gento kele kiamana no kubwatia mashati konyu onye gwatawe tigwa matuka 5 na 5 chinza mnoko elesu onye gwatawe nkabeli tuko tali gutuma ekogara ekaro bwatumire immunity yengu chire ya change wa develop resistance so bona oborwiro bwa tonsillitis normally ekarato ko bolwari nko kwa tora magiza ndo gwenda ko bwata 1 ogwenda ko beka macha moriro ne chumbi wasabusio mon frequently 2 to 3 times a day na nemboga neti bed rest yani o akinda tao umutimoko because ekaro tatimogeti ngoche munkoba bore facilitated sana na stress so organelio tuare a bed rest ne chindaga na chiacho ogwenda konyo ne drink chire soft drinks soft drinks na ke community yani chindaga chiroro vitali vikari na mabera alimu kunyo amarose unaacha ukonyo bintu gete biororo egere bigokonya bueno that's what we to avoid bintu na hoga buwe ngaya tia kulindagere nkenti yako don't take sweetie chindaga chiwansa mo wenda kulie into bire igatu bitabwati urubonde and that is where we encourage you to know you can take honey is very important mete obokene riogo allowed ko meno buko ngokonya bure namangana ndamanga daktari kwa nginyoire iranyarikane kero mwana aromoke nanchite komene skari usinanti kuri ndibwate skari sweets yechiga aya sam nagenderto gukina steps chaiga nemwirere ne chances njiro rocho konyora tonsils wangu good chances njiro nakyo ko igwa abantu bakana ri abana ko na chi sweets
those sweets na bochinge sukari okonyoranga chigo provide a good environment so bulwiro buko mweto bulwiro bomboro every no amna tole na bokonyora omuntu kwanya omuntu bwatende bonekera uko none nja tugosibia moko mborateri perfect mona times kore in hurry wono ekero those conditions chia very conducive for bulwiro bo kero kwa meregente ke boko kora very fast but when you don't take those foods regularly in fact you rarely get the disease no monte kera bwatu bulwiro bwigana bwente kwebeka monase obukendu buri normally ekero bulwiro depending on the stage bulwiro bo bulwiro bonde bwansi tubwende ko bere so bukendo of course ekero bukendo bo nko menta buri ko igutwa tabanga ngo twarore headache chills no ko igwo o tengejo so ekero bwate chills nando nywe egente gekendo then you are worsening the condition so that's why atogotaka kwaba in a good environment taking good foods which is very key haninge usikiabe kero muntu ose nawe gukuburia ekero gwata nabantu mwete kubati amasharti ari amachikare nyagitari yo kunywa mariogo eri buriro bubene mwairo muntu mariogo abwente konyu maybe for 5 days oburiro bubene which body bwenda pigo sebo ko bwena na inde bwirana ntobwata marwira are tofauti marwina ro toko akuruka akubwena na ndaidana but bono ekera wenen ekero uta take the instructions so nyo mariogo mna wenete there's a possibility ukuyana reason ekero kwa ego mariogo gwatebunga mariogo ayo kunyo wiki em that is 7 days kwanyu day 1 kwanyu litukolia kabere you know was suppress you bulwiro buli was suppress so ngo ikorega ko yunga bona igure buyake marioga na makonkon watiga so ngo idabora matuko makeigo kwanya ndo bulwiro buli bwati kiagara muno marioga ali ari bona chinguru tonywe tie isa ne munaga ne bono ka ere chinguruga bulwiro bunande bwa butaraji gukubwa nande bwa takoimuka nande kwa butwara bono nabo gocha nyagitari every nande nande bono nyagitari nande gente kale nkong usekarembe okonyora mbore kwa rwari bugenero kwa genda twa kwa mariogo me kero kende kwa na records yegwachiri gwatugutire kugocha kwenda busongo the same disease but different drugs so uja konyanga marioga alikuwa yatuga gosenji na gochaketia marioga gete ale strong wachaga kwa ego marioga atari strong kwa burukani bono wachanganya yo kwanyanga wa convisive and the genetic makeup of the organism and that is now yani gochanda yo kwanya wa develop resistance to most of the drugs bono marioga itago kwa bona kitoko sabiranga every time ogochanya gitari ndeyonsi yago keep records kwanyoranga ebnaru ari tukuburo gete diagnosis ya rengene mario nkaiwa so gokore tumunya gitari ukabere origerio ranga mario kwatna so that tolikonya correct complication so mubere bo nekero bono mondabere no burero wegasige gambo irere maroirande na throat cancer na yanda manki of course it's kerapu alware mono you know eboko reduce the immunity of an individual ono in the process ke immunity ya vere gose chinguru chomo vecha kai burire bonde bwansi ne bocha especially amarina atokoroka opportunistic infections yani amarioga goteke advantage immunity yo muntu ko once nabo watake in time yes bia mwana daktari bona sengencho yogokorera nindaite oruengana yawo yo moiro bosembe bwa moira igore chinchira cyo gwitanga kuri asoko nyoro uburoiro bwiga bwa Tonsilitis chinchira toko botanga nabo chire muna chiri kawaida na echire standard chonsi again tege tangani good hygiene practice tunare botambe tunare go practice go sibi amako ekero tukuragira ose eke njende onsi noene kero ole noe nyomba ancha go sibi amako every time because
kero tugonya ko taraiga ngukunore binte bichafu ngukwanyura abantu bagwata buchafu na ndu maite tarikero muntu orendete usafi na venga muneka twara kunya kugamba no muntu kwanyura muntu atangano nyarepo maite igwe so kwanyura nga abantu mbale batari ku practice hygiene no anekero bakwandi aja onde naro kwanda obwata ne buchafu buli ono we pangu saiga gocha na ogukwana so we need to narego isibi every time na so that we prevent this so gendo kiamana ni usafi anekero ngingento kikerio munda bwente kumanya ekero yeikere unabono ikire konyoru buriro bwiga chinga kya yabe amenyete no buriro bwose butarabwe na ngikeria bwente kumanya abwente kumanya igoro buruiga inyarekane obonyorire bono nayorire buriro bwa tonsils ingendrete konyora medication ikeri mbwente kumanya naki mbwente kumenya elio ngonyake gotaka komenya bia no ko gwatia majiko ebe no ruarete ebe to ruarete no amachika ya gukata cross kegara no eto ruarete ebe to nyabwati na bubuja kurwarite kelimo so mbia to naregente kebe day to days practice na rito amenya bia na kero ndi kwa ruari na hende gwatia majika ali ya nyagitari egere obwene kono ugotia kubwati ogocha kanyaranga maita marwira ya refani okurwa robo lirio konya ko paigo tata konya mario ande na ndo bondo bwasoi kono ugocha nyagitari ume diagnosis ya ol kwanya robota marwira more than 2 which is very hard also konya rwari kerango ko ando yogeri elingo tenelie enelie burwire get that is why none serikali gose ba science bacho bakanyaranga mario konaro mete akurwari obo elimo likolwa marwira mange so esengenjo ya negligence ya bantu to iyo ikakwa introduced in that way so tiatuko atia machiko muno munyakitari akorese kwa bwatibo na ande karende kwa rwari na bako igura sigete bakego unakimbia kwa hospitali so that unapimwa because era karwira marwira gocha sinini agake kwa minyoke kemes kwa minyoke wapi by the time ugocha konyanga kwa rware mano ugocha nyakitari gwate burwire gitobana ne gwastukanga agio bwarwire sinjo ya negligence yes mbia mono daktari mwancho mulire libano twabere toko iwa mange igoro yoburiro bwiga bwoko bimba wechingwe no daktari oberaga gutumanyia igoro yechinchira cyo wetangana nene ni gagendrete kurwese geto unanere bya abantu kogenda si chinyagitari elio bali ngori wa mapema bamanyoburiro bwate banyoro bokonye uno mwancho mulire rito ikaransoga nyoburiro bwo chanda so mubiro mbuyo konyeke mapema babateba prevention is better than cure. Biamuno. Mancho muliba no biamuna sogo chora ko bana intwi ko mwerio go ikachinga chinda sumurubiro bwo komenyo kuyabno go cyakira litkoria Jumatano go cyakense munene sugo ikachinse bire cyamugoroba no muiroro yani go ko balitkoria Lamisi chinsa isano na ibere ne chidaika 15 ekerbono toko semi wa mangi gore morire na boigo emechande yuera semibire ya mwanya bantu yandra batonyora sensemere ya Facebook Ndizi TV News Digital la sensemo ya YouTube ni gora tonyarwetra Ndizi TV News na bogo tweet wetra at Ndizi TV News boigo ase website yaito ni gora tonyarwetra www.ndizitv.or.ke erio togendrego semiwa na boigo we semia na kumanya amange wekachinga kichinde retariane Evelyn Osero.